Kira-kira thon padub Islam ka digidong tanoh di nanggroe Aceh? Nyan, nyoe lôn hikayah bacut. Lôn, lôn teurimong saboh seujarah bak sidroe kawan lôn tuan. Kawan lôn tuan nyan langsong hana meulapék geuteurimong seujarah nyoe bak sidroe ulama di Aceh Rayeuk, bahwa jameun di daerah Indrapuri na saboh masjid nyang cukup rayeuk, cukup tuha ka, Masjid Kayèe. Indrapuri Aceh Besar. Keutika masjid nyan geupeugét nyang barô, geureuloh masjid awai, geuteumé ukiran tulisan bak kayèe ateueh masjid bahwa tahun dibangun masjid itu adalah di tahun 20 Hijrah. Thon 20 Hijrah. Kiban thon 20 Hijrah? 20 thon lheueh Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah. Dari Makkah ke Madinah, 10 thon tinggai di Madinah, Nabi wafeuet, tamah 10 thon treuk. Lheueh Nabi wafeuet, ka na 20 thon. 10 Rasulullah wafeuet, 10 lheueh wafeuet, ka geukheun thon 20 Hijrah. Geupeugah di Indrapuri ka na masjid. Han mungken mak. Thon nyoe peugah masjid, thon ukeue tamong agama Islam. Hana mungken. Karena masjid adalah nyan teumpat ibadat geutanyoe ureueng Islam. Paling tidak, kalau memang kon thon nyang ka likot itamong agama, thon nyoe geupeugah masjid, ka keuh thon nyoe tamong Islam keunoe dan thon nyan pula geupeugét masjid. Nyoe mungken. Teungku sekalian, thon 20 Hijrah, berdasarkan sejarah nyan, kalau memang benar lagèe sejarah nyan, thon 20 Hijrah di Indrapuri ka na masjid. Ya. 20 Hijrah, thon padub Masehi, mé 20 Hijrah. Bunoe ka na thon hijrah Nabi, yaitu wafeuet Nabi thon 634. Wafeuet Nabi. Maka tatamah 10 thon treuk lheueh nyan, thon 644 Masehi. Nyan berbetulan dengan thon 20 Hijrah di Indrapuri ka na masjid. 644 nyan ka geukheun abad ke-7 Masehi. Teuingat lôn tuan bak jameun watèe jak bak SD, bak SMP, geupeurunoe lé guru sejarah bahwa Islam tamong keunoe u Aceh di abad nyang ke-7. Islam masuk ke Aceh abad nyang ke-7. 644 Masehi ka na masjid, dan 644 nyan ka geuboh nan abad nyang ke-7. Abad nyang ke-7. Nyan, taci kalon inoe keu bahan pertimbangan, bahan tambahan untuk memperkaya bahan. Ci keutik bak internet, tanyong bak Syekh Google. Kerajaan Samudra Pasé. Nyan lôn, watèe gohlom na HP, HP lagèe nyoe, mata HP tinteumut. Ngon lôn ka na HP nyan. Nyang geukeutik teuk bak duek-duek bak kantin di dayah, ci keutik. Geukeutik teuk nyan judul, rab, iteubiet berita. Rupanya berita yang diteubiet di sinan, Kerajaan Samudra Pasé nyang ba Islam keunoe u Aceh, nyang peutamong Islam keunoe u Aceh, termasuk Fakeh Muhammad, termasuk Syekh Ismail. Dalam kurung, buka kurung, ituléh di dalam nyan, Fakeh Muhammad, Syekh Ismail adalah as-sahabi. Artinya siapa? Generasi yang udép bak masa Nabi, itulah sahabat Nabi. Kalau memang nyoe lagèe nyan mak sekalian, Islam nyang geupeutamong keunoe u Aceh originil, sahabat Nabi yang mengantarkan agama keunoe u Aceh. 10 thon lheueh Nabi wafeuet. Luar biasa ka. Padub thon ka ureuëng umu, meunyoe nyoe lagée seujarah nyan. Pakon lôn tuan kheun meunan, karena hana mandum nyang seujarah lôn tuan baca, seubahagian ata lôn tuan deungoe, lôn tuan pupok-pupok. Meunyoe nyoe lagée seujarah nyan, uroe nyoe mak 2019 Masehi, takureueng 644 sama dengan 1375 thon ka. Na treb mak? Na treb ka Islam di Aceh? Treb. Meunyoe dubnoe umu Islam bak geutanyoe mak, hana leubeh muda Islam nyang tamong u Eropa, u Portugal, u Spanyol, Andalusia, Uzbekistan, Tajikistan, dan lain sebagainya, tidak leubeh tua agama keudeh. Paleng tidak, kalau memang kon tuha bak geutanyoe, seulayeue mak Islam nyang tamong bak geutanyoe ngon nyang tamong daerah Eropa. Pertanyaan, pakiban Islam nyang seulayeue tamong